Andikhethi imoto, andikhethi mzi, andikhethi imali, ndikhetha lo mdala lo, khetha lo mdala lo, khetha lo mdala lo. Njengoba waphakama uJoyce wathi umathe grid umdala ozamthini, ndikulahlile. Watshaya ifiga yakho umbeke emnyango, lahlile esi sibhanxo esi sithatha umdala wanto. Wakhoduka uJoyce. Fuba tata omncinci ngapha, ibhanxo zentwana ithi unjani lo mntana? Phuma ngomnyango tata omncinci, uthatha ikhehle. Uzayithini ikhehle? Ithatha ilifa lakhe. Uthe batsho waphakama umntu omdala, laphakama ikhehle, lathi mfana wami ukhethe kahle, mfana wami ukhethe kahle. Xa uthathe mna uthatha into ezatata wakho zonke. Nami uyandibona ngizigugele, andizozenzani ezinto zezakho. Mfana wami ukhethe kahle, mfana wami ukhethe kahle. UJoyce sekehambile, tata mncinci sebehambile, avume ikhehle kanti konke kokwakho mfana wami. Haleluya, haleluya. Sasifuna abantu abazawukhetha uJesu, ngoba xa uthatha uJesu uthathe konke, uyeke amafama, uyeke yonke enye into, kodwa uthatha uKristu. Othatha uKristu ukhethe kahle. Kaphinde uthe kumakhelwane ukuthi ukhethe kahle, ukhethe kahle makhelwane. Haleluya. Baye kwaJoyce babe man. Baye kwatatomncinci babe. Baye kwaJoyce nefika zawakhe. Baye kwabamncane nebamntu. Hayi ukhethe kahle. Uthathe mkhehleli. Haleluya. Haleluya. Bazakunyelisa bagxeke. Elithi izwi lenkosi ukaPetrosi. Haleluya. Asihambeni siyezwi lenkosi bantwana. Kodwa nxa ufuna ukuyothatha uJesu ukhethe kahle. Ngoba unento zonke bantwana. Unento zonke ezinto ezi-GTI zinezitoni nezitoni ziyeke phansi.